Kaparjapji kali, dak kedo constitution pen angtan damjilo. Athe dak Marxism atumi het ta latum ningje, netum Marxist kroi pusi kepu. Marxist kroi. Ta CPIML aphan kroikre. Te CPIML full form kopilo? CPI, Communist Party of India, within bracket ML. M ke Marxist, L ke Leninist. Te within bracket Marxist do, Marxist aphan kroikre ta si do nangpo. Lasi komatne kethan alam, Marxist aphan itum kroi, ta CPIML aphan kroikre. Ta mane pilo ke therang me alam kalima. Ta mane to constitution puri hai. Constitution follow le. Lasi laso committee outdated lo. Laso ateng si damjamlo. Damjam klemjamlo si. Party mathalo, KSA mathalo. Lasi date 6 arni itum convention open, neli methang masi dolo press conference hangsi. Itum convention aphan press conference dolo. Hadak si welcome lo. La-an arni ke KSA convention dopo. Lapen penang media atum nangarju abangke arpu larji ma larle ma lahai alam ke ningje do seta netum hadak pu abangke lahenlo. Je House alongsi chingvaipo, House alongsi klangpo si, House alongsi demand sukte chelang. Lasi latum convention phalo, convention debate discussion dolo. KSA chronology chethanlo. Ese ke mesen pen chunlo. Jongsi inut abang kham keji pulo tangte, convention abangsi kham ke nangpo. Ta la abang ave. Convention chodet budi selam delo, budi selam delo aphi abangke. Aphi abangke youth rally 9 arni do abangke latum inut abang anon puta, non pe alongsi ingting ku pisa dugo. Pilo kanghu ma. Laphan keponji aphan sari kevung neli ave te pondetpo ketheng chok seta. Pilo latum lason kita pilo arlo do party ma la. Labang rat atum ingsai melo. Ta KSA ke hako pen akhei aphan chesong pilo. Autonomous State a-movement CPIML pen KSA klem rapet. 1986 pen rat atum witness lo. Halaso media alam strong se media alam kom lang seta. Rat atum chinilo. KSA kopi. KSA si movement a-forefront dolo. KSA si voluntarily resistance pilo si Autonomous State movement ke pirthe a-movement prekchet paklang. Halaso KSA atum chesong si power vanglo council aphan. Ta KSA atum decision pilo. Robindro Rongpi pen Hemsing si decision pilo. KSA ke check and balance lo pen Arleng Athe hem dode. Arleng amotor, Arleng Athe amotor chethap longle. Halatum a-image pini anta do. Lasi halahelo KSA character lo. University a-movement klem nang, university a-movement klemlo, non longlo. University a-movement ke halaso pen klemlo, nelitum neli pen bidao si longlo, chunlo, university a-movement. MOU si tonglo, lahai kadokave achievement do. Lasi, laso KSA ke lasi kachesong a-character do, pada non lason avedet, lasi non abangke, latum laso constitution angtan damsi, KSA methang convention chephasi dolo. Lapen isi alam, neliphan damtang latum, laso convention ahut, date 9 June itum aphan si sakdet aphi latum press conference do. Halaso press conference along neliphan, Amlong Ingti aphan, akehai Laichan Engleng ajahak karbok pon do. Laichan Engleng pu abangke lahenlo, Amlong Ingti komatne ne chinine pusi pu. Laichan Engleng Amlong Ingti aphan chinine. Ta mane pilo ancestor. Aphurun. Nelo namen pu halaso aphurun pen he. Laichan nephan nangchinine. Ne alang senior lang, ne general secretary alang nangchinine. Boro closet pilong te vandulo lang nangtheng longle. Autonomous State movement along nangdo longle. Lapen si ala university campus movement along do longle. Lasi Amlong Ingti aphan chinine. Laichan Engleng jongsi ne gasure Laichan Engleng jongsi Amlong Ingti aphan chinine pulo tangte. Alangsi KSA aphurun aphan chinine pute. KSA advisor kosonlo kechiplong hai. The big question lahenlo. Kosonsi KSA advisor BD sir pusi latum pu. Si pontap ponpru lang. Athe alang constitution alam chinine. Alang ancestor alang phurun aphan si chinine. Lasi lason abangphu KSA aphan misguide do. Lasi ako isi dangbok thulo, CPIML atumsi Subir Thang ingbudet, kidnap det pusi pu. Kidnap alam bar bar bisa latum ningje. Latumsi adon don lam pekether ke kidnap akam ke pini itum chethan joklo. Kursing Timung alam chethan me itum, APHLC leader aphan. Alangphan ahem tangsi vandet. Kidnap alangphan ka-case ta dobom. CPIML Subir kidnap kali. Laichan si KSA aphan kidnap det. Laichan Engleng komatlo nang KSA aphan kidnapji abang. KSA amethang character ateng paklem longdet. Lasi ninghu nangpulote ne ningje lapo. Laichan Engleng komatlo. KSA vangve aphrang ne pisi klem ma ne chini. KSA kosonsi kevanglo. Lata ne apot ne chini. Atumi pilo klem ne chini, pini pilo alang klem ne chini. Pina pisi klemji somrit. Nelitum KSA Lumding Road ahin pen pherangke amei kepha along media korte atum, Karbi Anglong News, Karbi Anglong Daily News, lapen Birta, lapen Pei News, lapen NK News, pherangke atum aphan sitame chorolo, kevang nelitum apor pen nangchopha pen nanglitum kevang apot chorolo. Lasi pi apotsi pini nelitum pherangke amei pha nangkok ma mate pherangke amei nelitum pini kedo ma, lake nelitum nangthan ponpo. Si, lasi non abangke nelitum pu neli ri ar-e labangke nelitum ex KSA General Secretary akehai Amlong Ingti. Lapen lapu abangke non KSA Central Committee General Secretary akehai Sumit Timung. Lapen neli KSA Lumding Road Central Committee President lo. Si pini nelitum pherangke amei kepha abangke thihek pen pherangke amei pini tongsekot pen kepha abangke. Panisi nelitum KSA convention amei dodet pen, mate convention kejutpo pu 7, 8 nelitum convention, 7 arni convention dolo, 8 arni convention and youth rally dolo. Laso arni haladak nelitum along gunda mate ajat langno atum nelitum amei along sitame na bang kep bak do nelitum along nangtum pradunsi vanglo sitame, nelitum alangtum tame, ma nelitum tame chokche chethengke lam tame, lam pen nelitum aphan nangputot aphansi amei along vanglo. Tame nelitum along amei along monit do ajok alanglitum thangta pu nangji pine chibhong ingchek abangke avedetlo. Si laso amei jutdet pen aphi neli ta neli boha chedamlo. Anke neli boha along abang neli hem first aroom abangke neli tipi atumsi kesang, last aroom abangke neli room lo. Neli room along abang la alanglitum abang, la non alangli Thomson Rongpi, ex KSA President lapen ex KSA advisor kachikrong mane pine hala la Chaneng Leng pune pine lahai atum agunda nangtoisi, Longkri Tisso pu, Longkri Ingti, Longkri Ingti pu, alangli lapen alangsi nangjalo gari humni neli hem vangsi, neli hem, neli pe chi-um adap pu thelang alanglitum baji throksi lom si vanglo. Neliphan pe nangpuvaksi neli ri, neli keng nang-ot ponsi neliphan nangsam ponlo. Amatsi kevang ke la mama lo, William Tisso, lapen Verbon Phangcho, lapen ke Rakesh Terang. Nangke-otvek abang, nangsan pon, nangchithur pon-i pu kebor-i. Nangcharjong pondetji pu kebor-ivek ke, Rakesh Terang, William Tisso, lapen main ke la Longkiri Ingti. Lapen jongsi neli hem, neli dung, neli rai, neli korte atum do-o-e, ma nelitum arong asor do-o-e pulote, neliphan latum nangpon-etlo, nangkidnap pon-et nanglo. He haladak nelitum ta korte do-o, lapen korte hian si nelitum adung arai, nelitum dorapet pusi nangthekdun long, neli tipi atum nangthekdun long ajoinesi, pini neliphan latum nangkidnap pon longdetlo. Lasi bar bar lason nangkidnap ver, mate kevangjilang sitame latum nangkidnap ver lang. La latum kaita kakidnap aphan jongsi mathaver pulote mo kevangjilang. Majok sitame non longke motor gari pensi nohok apirthe tame palele. Lasi motor gari pen neli ta motor gari do, neli ta motor gari pen nane pini asai aphan damlo. Pini tovar abeng nangpasiksak nangpani naklo pulote mo kevangjilang ke alanglitumsi adai la mate che-en nangpo mate alanglitum lo pusi, alanglitumsi ketoilo abangsi. Mo neli pini accident incident dokok pulote alanglitumsi adai dopo, lake Karbi Anglong arat ta chini. Lapen puthot adam neli FIR asame nelitum a-PS along keparlo Manja thana along sitame nelitum neli FIR pidamlo alanglitum aphan. Lapen neliphan haladak OC athengno sitame neliphan phone nangkurisi OC sir sitame hakhi dolo. OC sir loudspeaker pisi OC sir sitame arjulonglo. Je Longkiri Ingti pu abangke neliphan ke nangtur tet tet detji pu neli along non call recording ta do. Neli lahai chobai chokai lapen alam thanthe call recording ta do mathe. Kenangjilang pulote dorkar pulote neli press media along tame piji. Lapen ako neli hem kevang. Neli hem kevang setame, neli along amohor do, a video do. Jongsi kevang kelang neli kenangsot, jongsi neli paklang nang pulote neli paklang. Setame labang neli hem kevanglo jo, neli hong le ketetlo pulote neliphan nangponlo, hong si gari do-etlo. Lasi neli lahai chobai tate, than tate. Si lason kidnapji aphan kabor-i abangke, neli ke ning duklo. Karbi Anglong arat atum setame lake latum aphan diya-i. Je lason kaiketa ka-kidnapji aphan, kether kehap. Tangka, la non democracy aron kachesong atum aphanlo pulote, kether kehap, kalite jakong pen, kalite tangka pen kenang. Lason agunda gardi labangke ilitum Karbi Anglong arat abang kejat amonit alanglitum aphan diya thekthedetji. Athema langdingdedetji. Alanglitum halaso amei along nangtum phra dun setame alanglitum ke chesong selo, chesong selo, chesong ke kangtonlo pusi alanglitum ningjevek lake, haladak nelitum hajar pusi amuluk kachetonglo. Haladak nelitum a-meeting along enang, media along nangthelo. Nelitum hajar pusi amuluk kachetonglo si halatum. Konane nangdunlo. Gari nangkethomar pu lason kether kehap do. Lapen ari kesan pon setame dolo. Physically alangphan ke-touch dolo. Without his consent, alanglitum ari ke-touch do. Lake ning duk me labangke, nelitum Karbi Solangdo arat do-an aphan setame media hoi pen pachini ingtung, labangke KSA, Karbi Students Association along ke kejat lapuson a-activities, lapuson sai langno abangke promote me lapen kejat nelitum chekroidun me lapen labangke mo mo ta avedet nangji. Lasi laso incident aputhak ta dak preamble along ke-mention do nelitum. So lahai che-protect nangji. So lahai activities abangke isi constitution along ta isi safeguard do. Lahai jate lahai avedet nangji. Labangke ketok do. KSA is committed to democratize and student community and the people as a whole in the fight against revivalism, chauvinism, violence and exploitation. Dola heno. Violence and exploitation of man by man, while resolutely upholding the dignity of women, backward communities and the working people. Jodak heno violence lapen exploitation of man by man. Inut amonit, komat amonit aphan kether kehap, monit hijan. Labangke kejat ta promote me lapen constitution alongsi isi safeguard do. Lasi constitutionally ke neli laisi ethe theni neli pachini ponlo media hoi. Lapen neli adunthu neli pachini pon ingtung abangke bangso KSA constitution dolor do, ilitum original constitution do, kachesong, KSA kachesong pu a philosophy, a guide pensi kecheng pen setame chesong bom abang KSA isi movement along ta isi autonomous state a movement along setame isi thedung a momentum ahut, isi thedung a role KSA tame dolo. 1986 pen chenglok non pini an setame KSA ke autonomous state, for the cause of autonomous state abangke non pini an tame arjap thek. Lasi kedamtang arni an setame bangso KSA ke kachesong aloti si dambom. Lasi non pini puthot pini an setame ba kevangjilang arni an setame kachesong alongsi Karbi akhei kesung, asitin akesung along setame KSA ke through kachesong akrong si dampo. Lasi kachesong pensi Karbi akhei tame liberate ji, lapen jokji. So a belief do, lasi non nelitum kevangjilang arni aphan abangke nelitum si declaring to, je nelitum bangso a KSA under the leadership of newly elected our president, nelitum president kehai Jensing Timung, lapen neli un-an nelitum ok rengmesen an ke nelitum chethe ke, nelitum chethe dote ke bangso KSA jitu la kachesong a philosophy abangke nelitum pareng verji aphan nelitum la laso legacy abangke puthot angko kepon thuji aphansi nelitum kadokave media hoi pen kadokave Karbi Solangdo arat aphan isi seme, isi please en ponlo. Lapen nelitum Karbi Anglong akar-inai, Karbi Anglong arat akar-inai, Autonomous State apharman sitame, Autonomous State movement sitame nelitum chesong ponji, lapen border apharman sitame, border kesung, border crisis sitame nelitum chesong ponji, lapen teachers atum dormaha kelongle pen chenglok, students atum, student NGO atum kesung along sitame, kacharli ahin katora along sitame, kacharli kesung, and sonsuri kesung along sitame, isi pen isi, isi pen isi nelitum bor-i ponji.